Yo no puedo ser poeta. Verás, no me he leído ni un tercio de los libros de referencia. Además, no me sé más de 5 nombres clásicos y a veces, siempre, siempre me la pela la métrica. Yo no puedo ser poeta. Cuando leo, me desconcentro. No siempre las entiendo. No siempre lo intento. Yo no puedo ser poeta. A veces nadie me representa. Digo más palabrotas que la media, más de 2 por poema. No recuerdo lo que es un fonema, lo del hiperbatón era lo del cambio de orden, espera. Igual le he dicho una burrada, qué sorpresa, otro texto poco lúcido, Andrea. No te entiendo, poeta. ¿Tú te entiendes o me lo vendes? No compro. Yo no sé hacerlo de otra forma. No elijo cómo vomito, me da igual si no es bonito, es vómito. Y tú lo quieres aquí, limpito, con la tinta fresca y el maldito boli tiritando. Que si estoy fingiendo, me estoy desangrando. Y tú me exiges la sangre azul. Ya, pero es que yo la tengo roja. Ya, pero es que la sangre es azul, azul, no roja, del color que yo te diga, ¿entiendes? Lo tuyo no es poesía, tú no eres poeta, además. La rima asonante no cuenta. Eso es del moderno actual, que no se entera. Y la rima muy cerrada te queda como de rapera, poco fina aunque certera. Desde luego tú no eres poeta. Lo tuyo no es poesía, yo no soy poeta. Empecé a los 11 y lo dejé por una rabieta. No es una necesidad según tú, aunque yo así lo sienta. Además, no hablo de cuánto lloro, de cómo duele, de a qué sabe el hígado cuando llueve. No hablo de A o B y Z, no es de poetas. Yo no puedo ser poeta, no tengo tantos traumas, ni tantas trabas, ni escucho indie, ni llevo canas. No me gusta el indie y a veces llevo New Balance. ¿Qué es poesía? ¿Y a mí qué me cuentas? Si yo no soy poeta. Gracias.